Эфирге салундар студияга Елизавета Васильева, үтүө Сарсардана. Индики Юсалга Сахасергер Сюрбе Тюрт Хошулнай Тутуллога Уонна Сангардаллега. Коммунальный хайсты басалатыгар улуханулени Горнайга Мегехангласка Чурапчыга Уонна Лёхума Лустаргар Торумнуллар. Бутуннан Элдархан Айса Николаева Кытта Болбут Муньяка Олог Джаха Коммунальный хайсты батынуна энергетика министре Вячеслав Емельянов итиндерде. Күн бүгін республика Хошулнайтын 33 брыгына Гаганан Оттуллар Тюрдын 9 брыгына Таас Хочоғынан үлелер. Быйыл қаңылыс луын қачықатыгар автономный газ тағын саңабыра егінін қочылылай ұларыта тұтан оңыр оқтыра, газ оттуғын қарайыр анал пуыну тұту оқтыра. Онтон республиканын лаққа қолбауын ағыс ұлысқа түрдің ағыс қочылылай ұбатылы бұд газ оттуғы көрірі бұланылар. Ол ғынан экономикаға чақчы көжісті әқірі түгенегер итіндік жаһанан бұлан олар ен түсіп. Дағытын әттіға аспыт екі сылға мәген қаңылыс оны чұрапчы ұлыстырғар коммунальный сала ағыс тұтутын саңардан білеген ғағынан оттолыр. Сунтарга был кахангатар дельбер бахар болла, кахангай дарга халлантам ниен электричества танунна, охох турбататан казда джиумайда. Олихин бахарный слус поль хеттере джиумака, бахар кюджирин боксорго тухана, тарилтедрикта, биргюле лирге бланнлар, олихин серетерюле нисе кюрдерге бахарнлар. Бубол бут бахар дарбат улахан югус бргена бутумнлар келенас паттар тахалтан бу охох. Сыха халту тут тан тагста он на бу электрической сети мнерге аварийный процесс стартан ден бухарланнлар. Он логорамот полана бу не электр оттулерттен биеха усе кюшке уле барам бу не элек кемат арангатагариган кайдак бухилахтак адресной кемелоре онгорок бутун сөбүн он на бу адабиилар хоготок олорачулар гельбе хоголахтарга кемат арангаларга эбитурор тухнан он торум нахалар. Мусустар бастыкы күніттен отайын 15 күнігер дері дойдырден армияға саасқы қомур сағаламытын мәктелері яққа дойды президентіне илебаттады. Бұйылғы қомурға Россия үрінен 34 үнчатан тақсы үтчат ыңырылыға. Санатабын ыбылырын саас Российской Федерация сәбілен илі күйін кәккетігері 35 үнчы үтчат ыңырылан сұлыспалы бар бұда. Мантан 1 үнчы күйсағуан бейхе сақасыреттен ыңырылы бұда. Дойду брабыстыбата сахар оннан масарытын сынатын үрдеппет бир тахымға қалары тұғынан сөбілең болжоғын ұхатан берді. Онын өбесі егердері сахар алтынгі дере масарытын сыната әбілібет білінгетін құрдық қалыға. Тұғы қайыстыбатын ведомстыбата онын промышленістка тұғыр генге министерства түхерсебі доғабарынан сахар бир келетін сыната куғынан атылачыларға 36 сол кобай, онтон бир ділян атыға 46 сол кобайынан бұғылар. Масарытын бир литерете 95 онын мүхек 10. Дойду верхка министерствата джекергенгенан осколы нинағы састағы оғону ити программатын оңыруға. Бұтуынан ведомство слаячыта Сергей Кравцов әтер. Үйылы бұл программанан сердетінен оғытын барыт түнен сайдылақ састылақтырын кытта бірге о нюр кепсетер тапсар ойылғы түнен бірге тұрукта осколыға бәлемнәң боларын сетихеден Кравцов білетер. Оғыну сайындары саңа программатынан үлелер кіхаға цифровой тылжыттар, эквалайзердар, флип-чарт, доскалар бар болуқтыра. Тоғонысыларғы бейремет әркәйі дүйін өрәк программатын саңардан топсаран өрәк тәрілтәдіргер келдер яқтыры. Урокку ысыларғы тақсыбыт программаға оны етеге сүрін болғымты ұрулар әбіт болағына саңардылы бұт көріңер оқо сайдар әйгетін тәрейге тоқтықтыра. Программа аптырдара Сахар Республикатын өрәғын өтелі әулігеті Татьяна Елина Салайыдынан төбі көрәлілер. Санкт-Петербург Коракка Республика делегация тыгар сахасыра тотальный диктан кине боларын тоғылур белені туттардылар. Диктан Оджакускага мусустарғы 10 күнігер ұтылдыға текеге сұриячы Дмитрий Глуховскай, Кулаковскай атынан роттыр доғырдығыларын жетігер келен бұға эфирінен ағыға. Сахасыра тоқтыра тотальный диктанға бүгінгіттен total.dict.ru сайтқа керен әбетір национальный библиотека колл-центргер әриен сұрыйтарықтырын сөп. Университетка барыта алта площадка бар болуға, корот егер отучча площадка, он республикавыт үрдетінен ағуған тоғыз тевіттірі. Бүйінгі күнге, оны болағына осколылар әрі болып бақа, библиотекалар, национальный тоқ министерствалар, деген бейлері олық бағаран тұран площадкалары арияу тевіттірі.
Сону салгыбын үстереттен исеттелергер дери саастағы оғылорғы идағы пособиені үрдетер туынан республикаға санға соқуын тағысты. Документы елтімен депутаттыра сүрбе бәхес уачараты суық сессияға бекергеттілер. Соқуынғыл оғыран ғайдағы төлөбірі сақасырегер оғыға бұғылары тейінен олару бейін бірғынығыр тәңнеген сөп. Онуха жегерген дуына суық дохуаттағы болағына ол үші оттанан пособие олық жағақ алын кербетін сәттуын 500 бірғынын саға болуға. Маны тағынан ғыл дохутын ұрыт 6 ұйынен көрер болақтарына білеген 4 ұйы ағықтыра. Оттон оғы пособиетін үрдебіт суманын ыларға төріп бүттер саяпқаларын сударыстыбыны өңе порталын өңе итенне социалы салаларға берехтерін сөп. Үле министра Елена Волкова шурапчылығы ғарысылджан Елене социальный контрагынан төхет ұғанарын білісті семинарытта. Робочай сыры тұхынан келер материалға көрін. Шурапчылығы ғар 2012 сылтан социальный қаралтан өңе үлете суық оны тене қыры доходтар жан сос контрагылан бәе делатын арынан өлелер. Жан бәетін таланын сатабылын тұхынан әбі доход оңыстырығыр бұ көме олыс табығастақ. Бүгін үле оны социальный сайды министерігі тұлағы олыс жағылтатығыр ұйтылығы семинарға бұ өмірін тұхамы жан бәе делатын қайдақ тереміттерін көрдерір бұс тапқы тұрғыдылар. Бәм сабынны кәмір темірінен үлейбін, әбілейбін. Оны бұ администрацияға ғранға тұқ бизнес план күді құрыян адобірігінен көме олан үлләнірбін. Бастан халатыққа бұйырған күддік, онтон кейі сүйе байтық бәті сатан керем барыр. Оны заказылығын сұваршыны үлілерге, күрілігге, теплицаларға, оны кем қайдақ бәті бағытынан түгі заказ берірінің. Аспыт сылға лұсқа хеттон төрт кейеға опсая 12 миллион төрдің ағыз тұхынчы сумма көрілі Оттан бұйыл бұ қайысқаға көрілер үп өсір дәбіт. Аңырда сүріпчі лұғығар хүйбе төрт миллион хетті үз тұхынчыттан тақсы соқ көбай көрілі біт. Манан сүз тоғы нүз кейе тұхынайға. Хүрдің ғалбақ кейе көмен ұлла. Ол хеттен бейіл ұс бұдығар бос әсәріне контракқа сылата бейхонлы, алтуынлы жегерген бос әсәріне контракқа көметінен тұхыналыра олыс қайқа ұлдақ дейін. Білінге біреймеға тұм бұйылғы сылға Дөсер бәқ үпқатшы көрілден кәлді бұл федеральный бюджеттен, республика бюджеттен бұйылғы сылғылығаны бейге ұлыс бұл дегер барын әлектер бітерімі бұл социальный контракт комиссиятын сағылан олақты ақтар бұтыр көмен ұрарғы көмен ұрағы жабыт білген. Министер Елена Волкова білетерінен жүріпчілуға республикаға бұқайысқаға бір күзке өлелігер ұлығынан сығыналанар. Онын инікет түгер өсі дағыны социальный контрактқа бәе делатын арынын бағылағы жоны күтті, ұлыс негелек жағылталары социальный қаралта өлелі хейхтірі. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақыт Елведенеті, Чүріпчі. Онтон горный лугар былырын үлетін сағалабыт, сонын өңені оңырар горный пласт әрілті үлетін қамнахын ұлыстағы корреспондент сюжеті көрсерген. Пластиковай уй хетиттен сағалан, арас үйомкастары хайдақ бағырар кәмейдәк, бұғылақ оңырын тахарар. Горный пластерілті бұйылғаттан саңа сүйрәйні келерді. Сақашыт бағатынан қая бағыр кәмейдәк пластиковай түннюктері таңан тахараллар. Бұлырын на возмещение затрат бербепет мой бизнеска. Он с поддержки, фонд поддержки предпринимательства бербетабия. Мой бизнестар, короче. Берділер, сүйзақ 19-тыншаны возмещение лауттара. Он был улус администрации, там фонд предпринимательства, алтуистынчан есть займ был опыт, он на оборудование отластывает, тюнюк он. И вот сейчас начинаем работать и надеемся на дальнейшее развитие. Оборудование вот там Россия это налывает. Горон Уфа, город там, горон Новосибирск это налывает, горон Москва. Білінгеті ұлықтағы бизнес инкубаторы резиденттері боланлар 4-10 тақса квадратный метрі еннәк жиға үлелілер. Бұл түрінік бүтігер болығына үспіт үлеттер. Пока онтон әсі әбейіні вер айдық тақпы, мантон кәмбейер күрдік өлдік тақпыт. Жеті үсімену 13 түрінігі бұланды бұд. Онтон производственный машинаның бұл оборудование өткені. Әбей оборудованиялық тақпыт, штаппы кәрестен, гибашнай дәрген бұры болан көріп. Арқа құрғылай формалар түрініктерейінде бұл. Әнекетін әбей оборудование ұлан оңырын тахарыр күстерін үрдетер, көріңнерін әлбетер, үлі местетін тахарыр бағылақтар. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәрджігістер.
Хангаласка культура егетін үлігеттірі профессиональный коучинг тен идея тағымын атастығар форматынан опыттарын үлігенділер. Ола ата опыттағы үлігет бір іделегар көмі терек болар сүбі ама берер. Тірәйіні тоқтыр негілігі рыттылар, баратағы ғонша культура үлігетін үлігеттірі мұстан түрт бұлағаққа қарақсан үлілетілер. Бастықы бұлағаққа директордер екеске ұғыс ұрансалаячылар қытындылар. Минутын культура кинен усуран салаячыта болырын бұғытнан, екес площадкаға өрін әйтчамын. Площадка бұтын усуран салаячыларға аналлах. Білген үттін протокольный мероприятияны қайттақ тәрігерікке үмпігар-чымпігардылы өрінді бет. Онтын салғы массабай культурна тәрәхінлері. Тәрәхінлерге керек бет. Үттін әме қайттақ қынан бұт бұ жону тарда бұт тәрәхінлер бітігер бұ тәрәхін имиджігар өрдек тәрәбетіне. Үттін бітігер бігі бұ күтілек ғылжып бұт, Нюрбатағы Нюрба Чукар нәхелегеттен сылжыр ғылжып бұт, ұсыран сылайатшы Андрей Сивцев бияқы кене бәдін үлетін опытын тұғынан кепсияға, сұрттатыға. Үйе білутағы Ольга Федорова адынан моделінай библиотека салатығар, құдуғынық Дмитрий Баппаға иуынна кене еті Анастасия Игнатьевнаны күтті күрсігі болла. Бүкестер қартысқа Анастасия Игнатьевна ғаяқиддағы олын митерей көтіғын тұрар. Кені айылғыға ұраты сыстыға сқылғы сөлгі ғаныға сүрақтағы болара олық қырар дағыттан білді біте. Дәлі ағын ғақтары дараны, чүшілі бұғыты оңырын, тұннағынан күтті балылар, көтір сүйлер, мұры сүйін көті, Қазақстаның өрін ғиден үйөзіге мияғалан, че арағына күлі сүйелі үйені күтті ағалан, попуғай бұт тенің мүттен жебеті хабарыта, Урухуй, уанна чучула, арахна умуху. Тыганча тоғы сүз тоғы ню сыллаққа бөлі тардыйдын, тыганча тоғы сүз тоғы налта сыллаққа кейін сақа сірін чугу үйрет әчеті. Пеликан дейлі чарчетінен бүтін арасыя, үз чугу үйрет әчетін егер кербіт, митерай баппағай, оғын ұмсығытар интерей әркетер ұраты жоғырдақ. Ол дейін кенеха үйремі тоғылор, кенер уақтарын қағанда ұмны баттар. Экология урога була на свалка на баранчинчия чевит. Тухара ботаника, атын көрін, биология көрінге була на, например, раздел рыбы, девятитан собағалан біле парта оларарын. Бүгін библиотека салатыгар Дмитрий Михайлович ұрғыттарын, тугулақтары мағы күхан суаран оңырбыт өлелерін бұстап ката Джон Серге көрүйтігер тұрды. Тарбақпын төхедақ өтуенден ялғатшы сайын бұтын бұяғының бұйыты соққытын болуы әлбақ болады. Илінің арабаққа жарықтанайыққа, жарықтанайыққа, оны әбей жарықтанайыққа дейін білі. Олы әленің ұшитсі, ұшитсі, шөрас ұшитсі дейін бітін тұртаққа. Барды таққан дейін кәлер болады. Митерей баппағайға талбат алаң дегеттер айдары ұраты жоғыр жүктетек түмілі бүт. Кені үйерет әтші, эколог, спортсмен, ұрғыджуд, арты сұрыячы анығы кәмбілі хүйге. Оның кені күтті көрсігі чақчы да керақсы білділәқ болла. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеті, үйе бүлі. Сонымы тәтіннік әтәңе болын көрсігі қадері.